Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non nelitum do abangke Taralangso, ladak Taralangso Karbi Film Society mate Karbi Film Fraternity atum pen collaboration padosi, unit tin atum aphan chophaponsi pini Central Committee pen mei phaponlo, mei pha alamthe abangke jasemet non kevangji conference aputhak Karbi Film Society member Central Committee along conference kepadoji aphansi nini apharman pini chingvaiponlo, pini kechingvai along advisor pen chenglok, akehai Dhoniram Tisso, akehai Rajiv Kro pen chenglok, penang an film writer, director, singer, artist atum do-an sitame chetongdunlo, pen mesen pen labangso amei sitame pachunponpo. National Film Award lo alangli, mate ilitum ex-president ta mantanglo alangli, Dhoniram Tisso sir, alangliphan tame angsong an vang ipasi, aphrang an vang ipasi choningri lo. Si Robina Kropi, singer mo kanta ya, ini aku. Lapen adu, lapen adu thulang. Lapen adu thulang. Chun Monica. Non ing phandame archui aphansi choningri lo. Archui aphansi choningri lo. Yusuf. Lapen dothulang ilitum non singer non het. Lapen adu dothulang ilitum non. Arsing. Lapen non hejong, non hejong. Mala kemet. Member itu kalau di amen, bantu dalam setame, non pedang gelang. Lapen ako dothulang, pati ka ko. Lapensi, conference la. A program lo, ilitum non, la nelitum la tenors, mate nelitum Karbi, nelitum la non tenors non kikhibom. Karbi Film Society ke kijutsi get together. All la film atum aphan pini kijutsi angdeng lo, lasi pini amei abang ke ardi dojot mate lason lo, lasi pangke pada ardi pin pen pini get together fraternity amei along mei chepai kubonji aphan pini Karbi Film Society, TDP, alangli aphansi choningri lo lapen actress mate actor alangliphan Karbi aman lo Karbi ho Karbi aphansi choningri. Lasi laso ateng pen neli alangliphan pini. Pini la Lamarjan ahin kacherap. Labangso abangphu bangphi do-an atum pen itum kachingrum mate kachingkiji aphan labangso amei along nangchetongdun kadokave kechupha alvi pen chenglo. Amei sarpo lapen te kachinghon kadokave, itum kadokave aphan same aphrangsi kani, bangso agenda atum pen kani. Non adunthu, bangso pini kachingvai pon, non adunthu abangke aluhi atum aphan kepachini lapen karcho. Lapen adunthu dothulang, agenda abangke mei kepha alamthe kejai. Abangke pini amei important lo, lapen adunthu abangke speech from guest, aluhi atum pen alamthe, lapen area kaprek kaprek, lapen alamthe, lapen adunthu dothupo resolution read out, president speech, meeting kejut. Lasi la-ansi pini bangso kachingvai ponji agenda abang lahelo. Lasi non adunthu agenda abang ponthu lonang. Lake aluhi atum aphan. Jodi senior alam pagi. Lapen adunthu dolang. Jongsi puho dorde. Alangli Longbir Terang. Lasi ako dothulang. Non pen dothulang itum West Karbi Anglong pen ke actress lo alangli Josna Katharpi, producer. Ahirjume alangliphan tame. Chesong Rong. Ake, jadi alangliphan Joyram. Anke Birsing Rongpi aklong alang. Mohet ilitum chepachini along setame po pen. Alongso vet pen Karbi Anglong pen. Di apen dothulang ilitum lo. Karbi Anglong. Lapen ako dothulang adung henlo lake Karik Beypi singer. Apen dothulang adung henlo Charkle. Apen dothulang Alisa. Apen ilitum lo. Videographer. Lapen ini best actor lo chuhet. Longbi Chitu Karbi Talent. Kacheto kenangsot. Jodi ilitum chetodunde klemkle pulote mo arnisi labangso award abang pavedet tahai. Ilitum chetodunde klemdunde pulote lasi non mohet, president ke hai ningjelo, laso arni atum ke ilitum ketok kove kelong atum noi, kelongle atum noi, itum la Karbi Lamarjan pangthur ponji, klem ponji, ning kehang, ketok kave arat tame laso abang ke dothip nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Do-et nangpo dei kabo ke. Kom ong ong itum chetong. Lasi chorolo, lapen conference labangso aputhak ilitum non het president sir la thanlo. Neli ahin pen kethan nangji lapuson ke avelo. Lasi itum kadokave ning isi dothip nang. Labangso Karbi Film Society, lapen itum Karbi Lamarjan, Lunarjan, ketok kelang, kadokave la-an sosi itum paphrang ponji aphan itum kadokave ta klem ponnang, chepaduk ponnang, chethan ponnang, chimum ponnang, kechokche adim chepakeng ponnang pu la paningje pensi neli lamthe ingtonikoklo. Kardom. Long thek. Censor le pass pulo tangte lake is not public, langoi langoi is not concerned. Asa kambol ti, mama lake langno, release ma kambol ti. Release ma kambol ti, release ma. Release nangpo. Dak ke Malin Ingtipi anta international best actress ong nangji. Dak ke release Karbi atum langno laso ke. Hadak cameraman ta best cameraman ong nangji lo dak. Film Tisso sir ta long kan award. La, ini bo, la North East Film something ini bo. Kali Niri pa, Niri pa la Kolkata lo hai. Dak lake dobang ho. San. Bo kali bo so itu so ke, kya bo? Kali, la, Mirbi, Mirbi ta release so se bang pa so de award competition kaprek. Se adhok do censor le kelong lo pute public langoi langoi. Langoi government aphi lo censor. Censor board te nangpalang lo. Adhok do censor et nangke non film. Western along nahok ke kaprek adim ke censor et nangke. Adhok do only rough cut. No dubbing, no chehang chehung chuta chok. Only rough cut si lahai cha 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 cha. Rough cut si lahai, final dubbing subbing pini lahai nangke. Category to pe. Thek ba kali only chi no lang than si. Adhok do, ne film ke do ko lahai lake ne ya ko. Ada ada tu lo. Je release se pini kosong ko. Dolang. Nanti kita to channel ki pen mahan ki bi tu. Hari ki bi ya. Pinso thang ta. Pinso pen pinso thang ta. Ubong lahai ke sala se than ta ko je. Public lang lang adhok film to. Public lang lo ke pin. Mana award ko lo. Lahai itu Karbi Anglong lang ta ko so. Ang tang sa na. aphan anta itum la pini kachetong atum ansi award puthak ta. Film kabonai atum an mate ilitum Karbi Anglong artist do-an pen ke pini akethenei amei pusi neli mathalo. Ihin pen ke neli puji ke neli ke chechak thekji pu abang ta kali. Neli lapu-an angdeng le dunde lang neli chechak thekji aphan ke. Anke neli advice le kipiji pu ta neli la-an le lam par lam kethek abang ta kali. Nanglitum aphi aphi non neli puji ladak nelitum akehai. Neli pulo. Bhuram Tisso sir, alangli si neliphan akangthur ponchenglo, lapen non sir, nelitum Rajiv sir, lapen isi alam ke neli puji neli bahathe ulo, mate la non ilitum non dobom president, secretary atum tame neliphan an kanghon pen, neliphan lam pen punon, jat pen punon, theknon thekthe non neli pining an 24 years lo Karbi Film Society mate Karbi artist along kedo. Songbong pen neli pini abang ke neli ning arongpiklo. Ahok lo pamo pen nelitum, neli ik Bijoy Lekthe sir nangpo jisi. Kaningje alam. Nelitum artist mate lason artist meet klempiklo. Meeting tame non ason conference ta ho lason thop aphong aphong meeting do tame non ason amei tame monit chetongte. Chetong masi chetongte ahok. People ne mane chinine aning tong ke-oi lone, aning tong keso lone, mate kopine chinine lalo. Anta neli puji alam abang ke, alanglitum ta vangnon chethan nang chimum ne, amohet Phangcho sir kaningje ason. Film along kopine jongsi a-doubts do, jongsi pine pina problem do pute chethan chimumlo pute lahai ahormu clear ji ma. Pini ta chethanlo, asap always tame clear ke dolo. Lasi lason athaksi alanglitum jonghele ilitum aphan kosonlo pupo, jonghele a-workshop le vannon, meeting le nangbinon, jongsi dun chetote, chedunde, pute chinidundelo. Lasi neli ahin pen ke pini abang ning karong ke lalo, ilitum angbong producer ta do, artist, pen kethek ke pini nangchetongdunlo, ilitum artist atum aphan la-an a-platform nangkevanpi, mate lam nangkevanpon ke, ilitum kadokave ta kachini kenangsot. Lapen isi alam lo, non ilitum angbong isi alam neli kipuji pu alam lahenlo. Ilitum ke artist atum mane ining kiding pu avedet. Non menmen klem nangpo, menmen do nangpo, son ne artist le, ne lason le, ne famous le, lason le, lason le, parum do, tung ke tum do do. Anta kali laso bostu chokche. Aphrang abang atum si thengoi chethan aphrang mati di, aphrang dolo atum si kethek kethek thelo aja lo ke alam abang avelo. Tame nelitum aphrang dosi aphi atum dolo. Itum tangko aphrang tangko aphi atum dopo. Non le jongsi nelitum ke respect pi pote, laso alam abang ke iphan respect abang avelo. Arni abang amat ke, hodai amat ke arni turver ave ke di, arni ta ahut pen ke chiji. Lasi laso apotsi neli ahin pen ke neli ke ahok lo. Neli non ke kipi thekji pu an lele la, advice kipi thek-oji pu ta thek le la, sitame neliphan ladak lam nangpathan long apot, chokche ke lele nangdiya na pini arni neli ahin pen an. Wow! Ahin pen sitame halaso arni han isan aphan piponpo pusi. Wow! Lang-ok. Han abang ke lang-ok kali sitame phak-ok. An lo. Ini 20 liter alang abong abang si pidunpo. Aklong alang ahin pen. Bang jadi, itum ruru rara pen, ini kiking dolo. Lai Mukrang se, ha? Mukrang, putri Mukrang ini. Film fraternity area area pen kevang do-an atum aphan neli Karbi Jutang Asong Tirpi hoi pen, mate pini labangso amei nangkepha pen, nangtum nangchetong long pen, apot ning karong akarum pen kardom. Anchorolo pini nangtum Karbi Film Society ameiphu lapen kadokave Film Society Central Committee along keklem alangli Risangho Dun meiphu kongchunbang lapen kadokave members tame pini labangso amei Get Together with the Karbi Film Fraternity labangso asai amei nangtum kebi pen kadokave Karbi Anglong West East kedo Karbi kadokave atum aphan kepangrum pen penang alamthe kachethan kachimum lapen karjudun long si kopai si atum aphan meiphu aphan ta kiru pilo. Lasi ahokpet pini nangtum labangso achatai along neli personal neli jongjong abangke neli film labangso industry along ke thang contribution avelang. Pen atum activities pen atum keklem kedam lapuson along neli aphan kachini kali. Sitame neli sitame neli personal sitame ning chingsampik nangtum labangso fraternity, labangso asong community aphan mane kadokave actor, actress do-an, producer, director do-an, society aphan. Pima ning kangsam alamthe abang ke lalo, pini itum regional itum khei so, itum Karbi atum aphan isi aphrang nat kengkam kachijor ponji aphan ba itum labangso apirthe along itum kepaphrang. Alangli pen non kevangji Rangsina Sarpo Film and Folk Artist Award along kachetong pen jongjong pen ilitum artist aphan kachinghon angthek chepidunji pu alangli lam nangpaklanglo. Lasi dak banghini artist aphan alangli ahin pen 50000 kepiji alangli announce iklo. Labang ke in 50000, mane 15,000, 15,000 each banghini la. Sitame labang hala government along pen bang kacherap abang kalilo, labang ke alangli jongjong aning chingsam lapen la artist atum aphan aning parongji pu ajoine alangli pen 30,000 total alangli non kevangji Rangsina Sarpo Award ahut alangli nong-e paji arunji aning hang chepaklanglo. Lapen isi abang hini dak criteria isi abang ke lalo, inut aphan abang ke alangli Harchi Production ahin pensi che-select po. Lapen anut kaprek aphan abang ke la Karbi Film Society mesen lapen senior muchot asabo keklem kedam ajak ding muchot la. Si Joy muchot lo nelitum anta. Si non nangtum angbong chak tha to mane. Un-an bor-ilo na. Tangka poisa ta longji. Non aning kimi atum sade. Neli jongjong sitame la breakfast aphan abang ke roti, bread, pinda neli chechakpo. Lapen neli jongjong lo breakfast aphan ke. Breakfast damni aphan neli pipo. Breakfast damni aphan. Wow. Anke nelitum aje pudak lo la, ang pen. Pen kejomadun, kepidun, lapen te ason ason akam amu kacherapdun. La-an Film Society atum keklemdun nai Rangsina Sarpo along. Rat kepachetongdun, film fraternity do-an kepachetongdun, lapen te ilitum ahin pen film amokha kedo-an kepangrum pen kepidun. Lang melo itum ajakong ya, kaprek ajak ta avelo. Lapen thu hala Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department pu atum abang ke alanglitum si komat aphansi film pangvaiji ma. Pining Rangsina Sarpo Award aphan. Lapen nelitum along. Midi, la nelitum det kam keklem abang ke nelitum nahok ta ledamde pusi nelitum chinmatha. Nanglitum akerap, nanglitum akechitu, nanglitum ke nangkeklemdun nanglitum amel ave pulote nelitum jat ta ledamde, nelitum asong sitame nelitum cheseng nat mate nelitum asong ta dun nangji pusi nelitum chinmatha. Ladak ke nanglitum si ho-or nangpidun nangji kadokave. Athe isi asong pulote, isi asong kerengji pulote lake khali isi ladak arpu kedo dolor atum de Karbi lam atum mate khei chinghon kadokave atum ta do, neli pen ta meeting along ningje. Karbi Film Society lapen KCS lapen Karbi lam, nelitum ke lam iki ke kadokave lammet kam, lammet amei pusi tang pangcho pilo. Ilitum pindeng sumpot, ilitum culture ke itum KCS lo. Lahai aphuthak ilitum pirthe pachethanji pulote Karbi Film Society atum lo. Lasi Karbi Film Society, KSA jongsi khei amor bum pulote ilitum Karbi Film Society ke khei aloji, mate aina pusi ningje. Ilitum helo, ilitum pirthe athak, ilitum apindeng sumpot, ilitum elam iki, ilitum kecho kedo, ilitum ahem ari pirthe kepachethang pacheklang nangji abangke ilitum Karbi Film Society atum helo. Lasi ilitum society along ilitum keklem kedam nangji ilitum arpu thepik. Damlo pote Arleng puso buka kalilo ilitum darang ilitum anuttin ta ilitum khei longri aphan. Alang atum nang a film nangthonpo, a preview committee ini lepin lang lepin aphrangsi kona a producer atum abangke film a date abangke declare po laso arni release lo. Ako la nangthonji ke ek hopta aphrang ba nithom nini aphrangsi nangthon ti. Anke preview committee along member kedo atum abangke kedo masi along kaprek kaprek pu la keso sar ta dolo. Alangli ta idu bisipi. Amri, alangli ke hu tomo kata suranji dak ke hu. Apor kepacheton nang sungkun. Lasi preview committee pen tame aphrang ta pachini tanglo. Jongsi preview lang nangji pulo tangte akejum nailo, akejum nailo, chiklo ejon aphrang nangthon nangji. Chiklo ejon aphrang ke nangthon tangte. Pini arni anta neli kedo sek anke jumpik an. Ave pudet le pudet tame. Hopta hini aphrang nangthonji, hini nithom aphrang nangthon roni. Mo pen ala pu ilitum president akehai kan paklang tanglo. Je halaso kejuma atangka pensi ako hala preview committee members atum anta traveling allowance. Hala dak kejum jum hala daksi ke alanglitum daksi ke manage de. Lasi ikuvet si hini ke Film do atum si dunchot nangji program kali. Neke warlongdun tahai lasi neke dunchot kalite dunde labang chokche. Itum katok apeneng ke nangli cinema do tahai. Moning nangli ebar long moning do bepi nari char de bang dabe putem pulo. Lasi la